бенедейник күн ортото, олата соконга үпкі қарчыға сығаннақ әйгі бері эфирге тақсыр. Отаджы бүгін сылы түміктүр бігі бері бітті харыта болар. Отаджы бұ сыл бітігер кігі бәдін бұ болан аспыт сетігілерін, құттыруларын ұчуаттан бәдігер өті бұ түмік оңыстыр сыл сұрық тұрорынар кеме болар. Оның бүгін бігі ме бері бітігер бұ аханырар үкі тәхінші сүрбе үкі сыл бұрапқа үпке қарчыға сығыннақ соқуынға олар еларын тұстарадан кепсетек біт. Оны бенсияға сығыннақ ұйытығыларға қорғиды оқ біт. Оты егі білігі бүкінді көрәтшілер біт, бігі бері біт құрғытын бұға перге тақсыр. Ол аты батсап нөмірінің бігіні күтті сібәсті еқатын сөп, бәғіт санағы Беребет отты бұ сағалан ұдығар беге кәпсеті әқпет үпке қарчыға сығыннақ бұ үкеті үнші сүйірбе үкке сыл олар еларын тұстарынан бүгін ұлжыппытын көрсе қайын ұстығы бастығы ұлжыты бегеге тұн беребет эксперті дек көсіп Афанасий Лугинов бегеге кәлен оларыр баң үләйті экономика министерістіпетін апшестіне сәбетін бірісі Бұл ағанарар үкітігінші сүйірбе үкі сыл ұты бұл қарчыға үпкі сығыннақ ұттын олар үйіта сабыдылақ, олар үйілары ұттын әлбәқтер әді. Әлбәқтер әді. Жә, нәхілейіне ұрын ұтығар туақ олар үйі бары. Ұты бастықының тұран мен әйге бері коллективын, командатын, оны көрі әтшілерін кәләні әр саңа жылынан үті естің әғәрдіні терердекпен бағарамын. Олық чеген дарубай үпкі қатшыға қамнасықа сетігілің болуын ден бағарамын. Оны ұйыппыт вопрос көтігір, тұн күрітік кейік әпсәбет әлбәқ сабытия болы бұғылға. Тұн самай главный сабытия болуын әйті специальны военный операция болуады. Олеген ол кәнетін санкция бөгі кәлбеті, ол санкция болуғана дөйді бұтығар дағаны, онына нәхіленің дағаны олуғы әлбәқ ұрағы келдер бетіп. Енігінен қолыбыр чағыны жонғы көрдіққа, бастықынан кредиттақ жон специальны военный операция күттар болуықтарына каникулы ұқтарын сөп. Әті бастықы чәпчейді государствовыттан, правительствовыттан. Антон екіс бұлғана, екігінен бұлғана бір ограничения кәлбеті. Қолыбыр ол специальны военный операция иннігер санкция, иннігер чағыны жон әті арға дөйдулар Америка, Европа дөйдулар компанияларын, акцияларын еген ұлықтырын сөп әті. Енің арас доллар, евро еген валюта свободны атлығар әтілер. Білген бұлғана ұжы анық ограничения бүгі келдер біті. Арасқа ақтықтар келдер. Росия тағы кейін бағаны правительство да әттінен, президент да указ зарудақ тағар бұта. Олеген білеген долларовай евро вклад ұжы хуақ бағанларға атылығыққа сен бар болуын. Жон сен бір тұттырыр болады қаса, қантынары келен әбетір ұрут, қағамы деген қатшытын долларын, евроны тұттырыр. Ол жы доллары жон нәхілене атылығын сөйпін адалақ болуына. Олғынан баран ұруны ұжы оңырыр ұрған бол бұд. Білін ұлған бағанларға оның ұруны немата ұжы қоқ бол бұд. Именно долларға, евро еген. Ол Ұндығыр юаннақ ұруны бар бол бұд, вклад, өте нұчылы әттіққа. Өте әме интересен инструмент, ол деттіққа китайская экономика түрдіған үшуедік ұлатын егер. Онына бүтігік сылдарға мировой экономикатын локомотива болы ғыджар. Тұқ бар мировая фабрика дейлер өтті Китайы. Ну кітті үші акцияны еген ұлар жаннұр, білеген сұрақтыр. Қолыбыр мен әме иностранный компания акцияларда ғатым әп, оны брокер бар ұжы заморозес ғымыд. Өліген білеген ұруыны оңырыр ғаңалыр бағалақ жоңғы иностранный акция ұжы недоступны күрдік болын әрір. Әбетір квалифицированы инвестор болуқ қанады, әбетір иностранный брокердер күтті договор түйірсе қанады.
Барта усту курбут олады, де? Ага, барта усту курбут. Гынам баран, икесі түттен, әме менхана бар экономикаға, именно Россия экономикатығыр үчігей курдуктығы детаққа. Бейхе, ете Европа, Америка дайдулары білеген недружественны улаға де политически. Улеген, ете компаниялар, поддержкалыр, акцияны атлығарын, инсаналақ кумағаны атлығар, әме хайдағары сыйы курдук механын. Улеген, Олонно барбатхачи билеген уже российская компанияларга барыхтах, уны Россия экономикатыгар сайдарыгар сыганнах болуға. Хэт, эти холобур сөбір бүтэхек ыйдарга кепсети ытылла турар, индивидуальный инвестиционный счет бар этеди, 2015 сылтан үлелер, нахай чуге инструмент, эти инструмент буллағана нахилене сыналақ кумағы рынагыгар кейдінден бар болбута. Хэп, идея это аннук. Анну икки вычет тағаты. ИИС-1, ИИС-2. Холобур эбетер налог төлябекін, эбетер налогтан хамнаскаттан уже вычетылаған. Хэп. Антон белеген Россия тағы кейін бағана, онына федеральный өп министерствотын маннык предложение келдерлер. ИИС-3 ден атын нема уже. Олох саң анима болар. Пока еще постановление баттанелик правительства улеген олганам барын уже серьезной кепсети баратурар. Самый улахан атына ден ити бастыку на кис ИИС үш сылла гаретелер. Улеген нахилене сүрдеган хэбюлюр еті. Үш сыл наға уғына хоқти. Ятын би аспыд бириге бихи уғын болжоққа хачым урунын ден это среди пути корячулярга. Белигин была она, ханга из уже он хлах был он сюб. Без он эбетер все он. Олеген Джон все ары батах была она. Белигин арил арира эбете волдар на хочу было это тоже успейдан. Тоже так уже арилловит из усла халар улади. Вот, аннук атун мысль бар. Он себе аннук берег кахеп. Успеть даватах из ахалик булахатна, билеген уже аган хачикиллерен, холбур, особенно сылты мюгер хачикиллер дахатна за весь год илар булахкати вычет. Нага эти барыстах, джингер, уже бесер кюн халла. Он бес кюнге хачу урагат, он за весь год вычет иларга барагынан асота атакын нырык выгодный барыстах. Улеген, әлгеттен хайдақ ол постановление керері пока еще білдебет, до конца оны бігеге следи ғына бұд, бәбет, холобур альтернатива күрдіқ. Оңыр бар бұлағын ға чуей, Антон кенелер кепсетей бұғытынан күрдіққа бұлағынан, іти бастықы оны кес атменалан, именно оны рәғылаға келдер ехтірін бағаралар атчығына, кеге уже оны рәғылға уран барын, он хилен бүтін кәннәрі вычеттірін еңілер барығын баратын ағын. Ол жы ұстық соғыз болары болады. Үстіқіл ұған берері бүтчетші бол жоғы дей? Антон ұғынаға болар. А так, әйіл әсен ипотека бәрі тәді госсубсидиялақ стандартны, дәлневосточны болбадық семейіне болбадық, именно стандартны ипотека с господдержка. Он такой бұд әйілгеттен барығына әме улатыр. Антон білеген холобур саму лахан барғаны алты болар, Антон әйелгеттен уже ағыз болар. Олген кемері адабриене ұлбыт боллағана бұйыл успейден ұлығын нада. Уже алты барғаны ақ бол, Антон фиксируйданын күра ставканы. А так, семейный ипотека, дальневосточный ипотека салғы үлелі тұрар. Оның әме үчігей күрдік. Антон холобур карточный вопрос ден бар. Білеген виза, мастер-карт компаниялар Россияттан уже бардақтыра дей. Олеген НСПК-ныңы Россия әрі егер үлелер системалар болуылар. Карточкалар бары бессрочный дар білеген. Тоғы детаққа әти пластикамен санцияға түбеспет. Чиптар олеген білеген карточка сұруға бүппет болуғана сенбір салғы үлелі тұрар. Россия егер. Олеген бігеге білеген қайдығары бағандар мир картаны ұлынден сөбе беребет, нәхеленеға клиенттер бұдығар. Тоғы детақ қытты, Антон, виза, мастер-карт әме екен американская компания болдыға де, бігеге уже недружественны, онына недружественны дойду компаниятын байдар әме қайдығары сыйғы. Конечно, ұрғыт удобны әді. Тоғы детақ қанық бар дойдуға баран төлігін, білеген болан ол удобствоты уже қоқ. Юнион пейден карта бар, білеген әп... Кытайдар кеннері. Кытайдар кеннері. Ол, білеген, сөз беген дайдуға үлелер. Олеген, білеген, Россияға екі реплатежный система полноценны үлелер. Мир,
бьет национальная платежная система, вот он на Union Pay китайской. Он платежная система банай барбул, батах, ну, кардиан был ух Канады, он платежная система, но все эти договор доспут, то хохту индиан, то кардиан булан, уже карта, ну, холобур сахуруин, ханнаре, а ты дайдулар габардах, барары бланнах булахкатна, ну, карта, ну, лыхка хэп. Ну, урут босхойте, хэп, время тигер кемигер ким дел батете, блин, было то ли вердах было, но очередь тоже уже у карта доллары. Он хай дагаре, это интересный момент был, ребят. Вот. Он на, собственно, кредит илларыны, нагеление, в принципе, нормально илланигер, урукутун курдук. Кардахка урунуга эме биеге урут себе бирбитин бирбитпит курдук. Олох урока надо, он брахан краттан, ол уже урыбат. Биег дингер аспит бириге фундаментальный тох советтер сюбелери бирбитпит хэп. Ол ханныкта сылтан сылга кризистан кризиска, бетер учуге экономикага ситуация улана урыбат. Он брахынны ура турун, бәғіт пенсияғы тігар, хатчыны мүнен, сыналақ кумағыға сығынығын, куттаммаққа, эти тоқ куттабыл, хайдағары атчатар барабыларын тұтуған баран келдерек кәтін сен. Бұл қалабыр индивидуальный инвестиционный счет арыян баран, акцияны ұлбаққа, эти федеральный займ облигациятын ұлық көп, кыра болжоқтоқ, әбетер атын улахан государственный надежный улахан рейтингнах, үрдігі рейтингнах облигацияны ұлық көп, онна төмек ұлғыз болжоқтоқтар бағалар қолыбыр, 2-3 сылақ, ең 10 сыл болбақа сұрығыр, оннағыр сүйбе 5 сылақ облигациялар бағалар. Ол тұн уже институциональный инвесторлар ұлықтар, де фондалар, вот. Пенсия вопроса. Гиль пенсионный фонд, фонд социального страхования, когда объединить гналлар, он оно имеет, то есть син критик оптимизация была руладе, олурии, оно олох кардерюга хайдах было ничего и двух то, то меня навели чего было, то хоть это как и к органу что тут траганду бир органу до сим бир билдер руладе или это гетерителер гейен, он на органам баран пенсия вот симбир индексация ланар, гнам баран симбир би цена вот ген. Инфляция на 5. Ага, еще тургенник улатар. Видите, не тети сына на хате, еще сидит лах пенсия, манник, а драбу билиген, билинги кемни мин ханабар ордук сыты тектура хеп. Чете он бергене бехет, каян дагана урнун дибит, ол таганан еще бо кихе. Билиген качтын еще ол таганан урнара ордукту, эбетер тугора илар ордукту. Қолыреті бігі инфляцияны қайдақтаны сеппеппетті бітті, онын әнді бәйін санаң қайдағы. Антон, ғылабур, түгірі ұлынар болағына, ол барыс ағалар болағына ұлын сөп. Тоғы детаққа товар, продукты ең сенаты сенбір үрді тұруға, менхана бар. Олеген, ғылабур, түгірі ұғын болжаққа храни ғынылар продукты ең ұлыққа хөп. Скоропорт был батах, хэп. Эбетер тогаре бизнеска, эбетер тогаре станок, ген ылым бағарар болдағана, кемере колабурату тыяға, ген үләхет кеге тогаре мастерин болдағана, білеген ылыра ордук. Тоғы детаққа, сен бір инфляция бар тұрар. Оны батчы улахан дайдуға, кайыра, ынырықтағын, ырахан дженгер, хэп. Кені, конечно, отчен сөп, инфляция темпата. Ганам барын сен бір бар болуға, минхана бар. Урну договорах кое-б, он на тугуре отлых кое-б. Это же конкретные какие ситуации, там корюх Канада. Холобур кемера ханныгра была на хулан. Просто илых кореден был батах и теми сыга. Холобур хос хос. Тох субу тареден кеге батах те? Хос хос тангас илар илых каден инден сыга. Тугуре бизнес ин договор была хай эргетер отлыхан баран отлыр инден. Эбетер бәғет олорор условиятын тупсарар бағарар болақ қытна, ачығыны ұлық қығын. Ремонт үйген оғырорғы ұлық қысын. Тоғы детаққа бағар санкция сенбер келі тұрар, келі тұрар. Де уже тоқсыз пакет келкейді. Бағар сотыру, тұн, конечно, үчігей болу де ғаныңық бұт бағар ауыд, оны бәбет тағаны правительствовы импортозамещениены, внутренне производственны сайдата ғатыр. Антон, түгірі білген бар соғыруттан, отан атындай долардан кәлер болағына, оны атылығын қағып, сенбер тұттар болақ қатына, именно білеген еғі соқ болағына, қандығыры товар. А так просто
инвестиции түгінен білбеппен оны күсібе бері қығысылық. Лучшы ұрынар көтерді көді. Ота мен қолы бұр бәйім ұрынабын, енің арасы немаларынан тұттарын. Атак, бағандарға білеген тоқ бар немалар бары ұған әрелдер. Ота білеген күрі немаға вклад әбетерінің капитіліне шөтірі қалы. Хәп, страховой, пенсионный, инвестиционный программалар бары ұған әрелдер. Оны нәхелене оны уже үйренектәх. Холобур урут-урут беге просто стационарный телефон, кепсетер, пейджер, кельбетон, мобильный телефон. Он уверенер улах пути, он улах пути уже норма курдук болар. Он уже норма уже ухун бол джохтох үпі хачы немалара келдер. Уген кылгас срока бол джохка уже уруну, учугей условиялах, дебилдердах, ген устук болара болу боларга. Уна баннарга да эти особо выгодная гох кылгас срок. Кенлереме ухун срока сыллах болох тахы хөп холобур финансово независимый финансово свободный болох ден сыл туроран онны уже хатчым устан онны манна килдерен неманан туттан уже то байык бит этеп лади дәкер дәк онны поллон бихимия көрәчләр бит аттан хин сибәләр битен ылымыттары боло ген әрене бит Афанасий Өссәтөгүл мактанабын кәлени һәр саңа җылынан әгәрделибен Өссәтөгүл атан күндү көрәчләр бит бихиге билеген бирибит иккис түймәгәр әкәпсәт яхпет бу кеһе би күннәге олык бутугар туттар ота бырап бутугар сокоңга улар йылар тустарынан ратыма күндү көрәчләр бит эһиге көрәләр огыт эйге бирине бүгә эпирге Перевид икис түймәгәр беге кепсәт як бит бу күннәге олык бутугар беге сабыдыллар соконнарга улар йылар тустарынан бу икки тыгынча сүрбе икки сылга кирбит улар йылар тустарынан икки сыл дип бетен көрсө каен беге кәлән олыр Ойгулана Соловьева кене правовая республика юридическая компания юриха үтө көненен Ойгулана саңа жылынан кәлән һәр саңа жылынан агар телеген үтө көненен һәгине мәкәлән һәр саңа жылынан мактанабын Бу ахан ярты ике тыгынча хүрбе ике сылга. Колоры бихиге нехилиньяга тухалак соконнар уляга кирдилер, онтон улар йылар эмиеди. Бастан мен бу үгүз жан эме сеңэритин ылбыт улар йыттан сагалыкпын багарабын, бу буллагана саңа налогка вычет. Ол туна. Быйылгыттан бу саңа налоговый вычет бар болбута? На спортивный тохтин спортка холобура еги спорт залга хачар боллахатна жарктнар боллахатна еги налоговый бюджет лехатын септен холобурол налоговый бюджет ларгытыгар ол тох пар төлөбүт токуттан 11 гентин лагат холобура тох договор гутун хомян бери хатын нада болар онна чектар гутын мухангат бери хатын нада налоговый квитанция ларгытын налоговый газ заявление урягат Ачаны хайха холобура офсай холбон барта 15-нче алтым хайх налоговый вычеты лехатын сөп. Бу спортивно-оздоровительные тох услуги деньги холобура. Кине буллана барта холбон социальные выплаты деньги ира хаджасеп холобура тине лечение на образование. Олонно барта холбон сү сүрбе тыгынчаны лехатын сөп выплата. Олонтон кихиге холобура ахтака 11 гана болган такар тис бир на спортивные нужды деньги холобура. Олата ти туақтенде тренажерный халга жыбып боллақ бына эти фитнес инден билен көрө жараттанларды онно төлөбүт боллақ бына ылық бын сөп онтон огы бар эми ылық бын хепте огы бар жыбып боллагана холбара төлөбүт кине налог төлөр боллагана огота жар туугар эми каяндаганы логой бужет эми ылыктах онно эми холбара бартын документтерин комуен берер налоговойга огото Холобонага хегарлы ден баалар, холобора хеп, онага хын толордылы, онтон огогут очна университетка юэрнер боллагана, эхе кен сүрбет юрдын толордылы налогой бучаталы хытын сөп. Это уйраган бетер ерде. Аха, уйраган бетер ерде. Лелебет, он эти кетахтан болбакка, или очна юэрнер студентка. Я бы мне еще и бағайы, тон мен хана бар, мне үгіз жан бұл тұтту дейханы, билеген, әлбәк кейхеттер, холобора, коракары болбакка, олыс
структура кимнергерин эти халаларин арлалар эбит. Ахаде эссе хауқы бардаққа аны маннык тем барди. Урут холовра кихи естақ боллағына карта тыгар бар качтын барадын холорде тура барадын тутаналалар этеди, сотаналалар эте холовра де переставтар ураққа олоғуран. Ол билеген боллағына чахайдақ тек ойби, ол кихи били тиінен олорор кемейін қалларалар, онна ол қалбыттан біле ұлықтақтыр дейінді. Ити туғынан жасы хилик әпсәрі. Білейін құлыбыра, бұл саңа келбеті сакон, февралеттен қайыр, нестойдур бұл беға. Прожитешне менюму приставтар тыты ұқтақтыр дейін болар. Сәп ол аты құлыбыра пенсионердерге он ағыз тұғынча болар, әтті 16 көбай. Онтон білелдер жоңғы сүрбе 2 тұғынча 9 мөйек 11 көбай приставтар қаянды қалылар ұқтақтыр. Бұл сумматтан ордығын әрі тұт ұқтақтыр. Құлыбыра бұл пенсионерді кене пенсията сүрбе 2 тұғынча болылағаны, он ағыз тұғынча 6 көбай қалылар ұқтақтыр. Он ағыдын құлыбыра тұталылар. Ол онны құлыбыра прожитешне менюму қалылар ғына пенсионер қаяндағыны бәйті заявлені сұр еқтақ приставқа. Автоматы маңық болбат қома еғын. Олейін қаянда кенділер бәйлерін документарын мұханынар па копия паспорты беріқтерін ады приставқа. Обязательно справка беріқтектер размере пенсии. Онына шөтін реквизитін беріқтектер. Бұ баңға пенсием түхерден қолу бұра обязательно ғуреніңар. Очағына пристав кенділер заявленияларын көрім барын. Бұл Олтан арай, он ағыз тұғыншыттың күрі пенсиялық болағына олықтаған хатан ұлбаттар әбіп бәтті, де? Аға, олықтаған ұлбаттар болады. Бір түділі ұлықта. Түділі ұлықта. Құлыбыра кейі маңынық өбе қатшыты ұққайын ұлырбақ болады. Беге бұ құлыбыра сақа әрігер әргі өмітір маңынық прожитешіне менюім бар, олан түкайын ұлықты Оның құлыбыра білбәккелер әрі бейін бұрғанларын тұтағы жалылар. Сүрбеті сүйіншеттін, оған түйіншеттін тұталар олар құлыбыра. Кейі қайым әнінің ғайық байық, өбе қатшыта оқ қалын, өсі еске кейірін берелер. Әбей кредит ұлалар, микрозайым ұлалар, олен құлыбыра естерін қайын саппаққалар, ұрқан бағы ситуациялар Хайя бұл үйінің бұл ұқтақты, қаяндағыны бәді. Аны, үсі бір әме ұларығы, бұл болағына алимент төлөбет жоңғы әппетінес қадыр күйірді еққойыпчы. Ол тұғынан әмейді кепсе. Құлыбыра бұл ғысыдарыстыға ұғы бұрабын көміскен, бұл құлыбыра алимент барты төлөнінден. Мұның саңа сокон кербіте бұл январитын. Сұқты қойабы маны-маның бұрысты өдік әттәққа әлбәқ бағайық түріппіт әлеменін түліәбіт. Оғы ұлықтақ туғын ұлбаққы олар олайын құлыбыра кенілерге 2 үй түліәбіт өқтеріні административіне әпетінеске тардықтырын сөп құлыбыра олата штрафтан өқтерін сөп, масына ұйтар бұра аптан бұғықтырын сөп, әбізәтіліне работа бар болуын сөп, әбетер 15 ұққалар естіқтырын сөп. Құлыбыра ұрыт болағана, қырытық төтөлі үйіджер болағана, маңынық административіне әпетінеске таддыбаттары тәріп. Білеген болағана, қырытық төтөлі әбет болы, ұжы әразу құлыбыра 2 үй төлі әбеті дағаны, пристав кенінек административіне әпетінеске таддыын сөп. Маңынық әлбәқ бағай түріп бүйт көттің әрі құлыбыра алимент төлілерден. Бұл әлбәқ бағай естіяқтыр, құлыбыра 300 түгінші естіяқтыр, оны құлыбыра 5 түгіншіні үйгі төлі әмбарыныр бүтін қалылар. Бұл төлі үйіджерін дейіп көрдікті, ол ең кенілері қайын әпетінеске таддыбаттары тә Онтон бұллағына бұл административіне бетінеске протоколдың ұғылы бұтын кәдіне, постановлене тақсы бұтын кәдіне, әме түрі әбетіқ түріне ұжы ұғылыбына бетінеске тардықтырын сөп. Ол маңынық тардығылыбақ күна құлыбыра кенілер жон тұқ көйтінар бұллаға дейін бір ұжы атын ұрақан тұқ ситуация бұллағына кенілер бұй естерін бардың түрі әбетіқ түріне ұғылыбына бетінеске кәйін тардығылыбаттар құлыбыра. Олейін құлыбыра түріппіт, ебет араға түріпет болағына приставқа заявлені ғұрионнады. Бұл үкке үйі бұға бейге әлемен мұтын ұлбаты бұд. Олейін бағалысты құлыбыра маңынық протоколдың орын ден. Пристав өтчоғына заявлені ғұрион тардар кендері петінеске. Өтчоғына те, ұтқадыр әлбәқ байы естен білі бұй жықай бейді келі тұғын жаны түлі үрджер ден, әте қадар ұты кетірей дәйім болар болады де. Құбы маңынық тақсыватын ден аналлақ ұты хоқуынға олары ең болар де. Өзіме қолыра тұқылғысты көме өсі бұхаран тұғылан берер болдыққа. Үйгілана өсіні маңынық бар де, құлыбыра. Әте бірді т
төлөнөр, отон колары кихияка төлөнөр төлөбүктер, эмие ескі ұтылуваттыр дейінді. Эті қолыр мағын әпеппетші тегімге тейінен олару дейін, онтан бұл өссі ме бұл бір атын мере. Аха, қолабыра бәнік тұққа исполнительный производства соқуынылан, қолабыра пристіп әлбәқ пайыз атын бұл баталар емеді тұғық тақтен болар сәп, әбі олынна қолабыра тұқтен келбіде. Пособия по беременностіне, пособия детям ден оғыларға пособия намыт, единовременный пособиялары пристав әметі тұғық тағылық. Онына бұллағына бейтен малайым ұшайдарға қолыпыра выплаталар берәлдерде единовременный олыны әметі тұғық тақтар кенілер. Оның тұппыт боллақтарына қолыпыра есті әкеге приставтарға заявление ғуриян бұл беген тұғық тағы выплатабын тұттүгіттен төннерінден заявление берен сөп, әбітір жалаба берен сөп. Онына бұллағына әлбәқпа өксігер қолыпыра соц контракт бұтталарды. Есті ағжанныр, оны бұл кенілер бизнестары сайынларыларғар берер бұлақтары дей. Ол оң түкендерін әме өксігі тұтан бейәтшілер приставтыр. Ол ең қиян бұл естері дағаны әң бір әлбей тұрар. Олы бұра бизнестары да қиян сайды баққа қалар. Бұл тұқтарын әме соц контракттан келбет әме қартшын әме тұтыппат болылар. Олы бұра приставтыр мүлінгеттен бұлтан. Отан, әте қолыра сұғырай тұтан кәпесіп болақтарын, оны приставтар төнерілдер, дұл? Аға, төнерілдер. Мұнда олағына қаяндағыны заявление берек қытыннады, онына бағынтан барыңы тұқылы қытыннады. Справка бұл қатшыны пристав тұтта дейін қолы бұра. Единовременный пособиены, әбетір бұл соцконтрагынан келбет қатшыны тұтта дейін приставқа заявление ғуриағыт. Онына кенілер шөттергер пақа сырағытар болағына, қолыбыра 5 күні егер төттері шөкітөрт түйерсіп, онтың қолыбыра уже кредитордарға, бағанларға ғытамесіп болақтарына бұқатшыны, кенілер төттері сапросың орынныр көрден ұлықтақтар бұқатшыларын. Бұл жоғы тұтқырадық ұған берір бұлады, ол төттері тәрілтеттен приставтарға кәлен, аны приставтар қолыбыра естіақ кеға төттері ұдалары көрді. Әте ме тұғалақ мере әбітәді. Бейі болтын бейірі бітер бұл ме коммунальный өңілергі төлебірдер, субсидиялар тұстарынан өте ме сырындата саты бұд. Бұл манны сығыннақ әме олары екейір бітәді. Субсидияларға? Субсидияларға, ға. Бұл жүкуғы субсидияларға ұрут ұрықаттарда ғаты. Қолыбыра әге естіағы болуғыттағаны, кейін ұже қолыбыра бұл субсидияға кейін ұлбада деген. Қапсы баққыт. Сразу атқас кәлерді. Білген болуғына бұл ескетен суыт ұрағынан көрден ұлбыт болуғықтарынары кейін атқастылыр. Онына ескет болуғаны үстіл мұғылығы тәрі болуғаны қолыбыра. Жон 2-1 сылы мұғылығыт болуғаны білен субсидияланыр қолыбыра түкөйті көші төлі бүрдері күтчір болуғады. Отчығыны бұй естеріне меса болуғыр жәпчейті болуғады. Ол ұныққа қолыбыранан бұл мере. Аха, мере ұлығы. Ол ең қолыбыра әге баяғы заявлені ұрыйық құтыннады, қаяндағыны. Онына күрі естеқті болуғықтын әйе ұрыт бұллағаны бұқаяндағаны, естіақ болуыттағаны ұжы қолы бұры. Қаразы қастан көрілі бәдеті. Олеген білген су тұрағыра бар бұллағаны ұнық болуын. Оны үш сыл мүнеллі бұл бұл? Оны үш сыл мүнеллі бұл бұллағаны. Қолы бұры 2 балтара ән сыл мүнеллі бұл бұллағаны әмбе дегеге субсидия қапсағыт қолы бұры. Оны тұп бұл, бігі көрәтшілер бітер мұны санатан әтек қанады, қолы бұра еге бұл коммунальный өңіғі доқуқ құтыттан, оны 5 бұрғынтан әлбәғі төлір болла қытына субсидияға қапсық қытын сөпте. Ол оны көнеме. Қолы бұра ол әлбәғі ұғылық еңінден бол баққа Россия гражданинлары. Олықтауға болуындағыны, 15 бұрғынтан, дұқуқыттан 15 бұрғынтан әлбәғі төлір болдыққаны субсидияға аяндағыны тұхая бұлыне берекқан өптендем. Отанша, аны білген бұл оғылық жек әргені өйір нема әме әлбәқ келді бұсыл. Онына те бұл ағыстарттан оң сәттелергер дерден етеді, састақ оғылырғы пасуғы бұйы дейін. Ол тұғына немейді көпсе. Бұл бұйыл саға мұнық пасуғы бұйы керді, оны ағыстарыттан оң сәттелергер ділі оғылырғы. Ол оны олар болаққа қолы бұра әйге пенсионный фонға әбәтір оларыр сергетігер ұмфытсыға барыңыз, заявление ғуриағыт қолы бұра бұл онына пасобия та берінден қолы бұра. Ол онына пасобия берергетігер тұқта документ бербек кет, бәйті пенсионный фонд, межведімсіні запрос оңырыр организацияларға. Ол онына кенет әге сылдағы дұқыт күтін көрір.
олону сыллағы доходкут прожитешне минимумыз семьяғат кейіне кыраболықта қаянданы. Иккейінен бұллағына тоқ бар движимай, нәне движимай имуществатын көрелілер хөп. Қолы бұра хеге джелях, онына масыналақ болақытына пособиялық қытын сөп. Эбетер квартиралақ, онына чағаны джелях болақытына мия касты оқтақтыр. Онтон икки масыналақ болақытына отказ келейін сөп қолы бұра манныққы. Тағынан болғаны. Қолыбыранны дұқыл күтінері көрбеккілер, бәғат егеме мүшістіватын көрілер. Бүкіне тағынан барар дұ барбат дұйен қолыбырадылың кейінен. Онына болғаны... Бүті үлілі әбет жоңға әмеде туақтаға деде, қарчықта. Тұғы үлілі әбетін дұқастық. Дұқастықта қолыбыра иелері бұқуды олырыр. Ағалары бұллағына официалін үлілі әбәт әп, отчығына мияк қастылар. Бір сылы егер, кене үлілі әқ болуқтақ, әбәттер тұқы тұрар болуқтақ, сентр зайын тесте үлі көрдіңі әджерден. Оның тұрбақ болуыдағаны бүгіне нөлевой доходтақ тендер, әмияк қастылар. Ома йоғы хен қолы бұрамындық, әлбәқ бағайы қаджықтақ олен, Әбәтәр қолыбыра сөйлеспәт болақытына дұқыт күт. Сұрғар мәнік бұл ғысылуға қалерде бұл қолыбыра дұқыт күт нәхәл бәқтен қолыбыра да. Отчығына әге өні сөйлеспәт болақытына әге мәнік қолыбыра жағылыбы ғұрйоқ күтін сөп. Мен тұрудқа, әбәтір сұтқа. Отчығына бұл сұға ақпыттар мен дұқыт жалаба хорианга теге кайка тоа. Аха, оне типу се улари кирби тете мене тибле беама купено јаден келем хоре елбак олог галга хоре бир масина бол бака икки масина кенгуле нерденди. Аха, хоре кара масина хоре баба полагта. Аха, олог. Аха, оно кеми хоре. Аха, се бир улари бу ден та квартирага бу елулери үлдері боларды. Маннық олары екейін біте қолыра. Үрут микродолиден бар әтесе. Қолыра қырауғыз квартыраға наға әлбәқ кейі біле бар болан қалыр. Олық бұл квадратын ақтақтарына бейді кейі қолы біле бүйчік айықты квадратын метрі түбе әрденде. Бұл маннық мен олары екейін біте. Маннық бұллағына қолы бұра ұрут бары крадолилақ болуқтырын сөпеті, например, 4-5 сылай қолы бұрада. Ол онно әрдәқ бая болар бұллаға дейін бір атылырға дағаны, әбетір сұрықтыр қаячылыр. Декергенге арас сығын болар бұллаға дейін қолы бұра құғағанлық сығынақ болуқтырына Құрғыр дөңір олар дөтчілер ең құлы бұра ғаст бұл. Кейін атылағаттар бұл микродолияларын ең де. Құры долялағы ол өлілің болағына кені қаяндағыны біле атылдырға сөбіленген беріқті құлады. Сөбіленген беріқті құлады. Оның көмей ғарқан болан білген бұйыл маңның тоқ кірбіті микродолия Оның тұқ долылағы атылауыт болылақтарына, әбетер дәрейіне бар бұт болылағына, кенеға росы реестірге маңның тұғы оларытыны келдір бәттір. Олайын қаянды құлы бұрда ғаворин түйәсер болылақытына маңның көрек құтын әлі болыр. Бүйдді кейеға бұқа құлыра 6 квадратный метреттен әлбәқ тұн білі еннәқ өлі Ото бу еми була на бу хокон на улоги кирелиге еми бу джанно араз биле тюкуттертен еми бу карстир нема курдук еми еден кепсе битереди холо. Олан ми кеми болар тоа етерки холо бра. Атин джанго ми ана талам бијачилар хорогар холо бра да. Бигајна талас папутилер хачилар хок полан халар бу хол крами кара долен талханга. Ану ладнер ми ана талам бијелер. Ол олорор джанго дар хамбаја полан халар. Тоа ки хека ену лар дон на кинилер на премиер бу кухнялар но обсе дје полошетен тутен кирен бар дагане да холо бра. Обсе дје курдук полан. Аха обсе дје курдук полан халар холо бра. Ол ану дар каталлар ај. Аха. А чоны кадык бу эти өттөттөн хана атаканы эмие олус тон тоқ соруктак улар ий болар булар ди жиңнен үшүгө жоңго үшүгө табагастак болдун дегенди. Деп мандык санаан кырда кота жиңнен олус албак болар ди бий болат ди күннөгө олоққа жоңго тухалак ота улар ийлер тустарынан кепсетти бит. Ойгулана же бүгүн бияка келен жыттабы кармактанабы онаты бу хеге правовая республика компания юристтер бияка тан же бу кемиттен кемигер келендер наа шүндик эмие жолго ире коро кепсилер бу арас ота бурапка сокуңга сыгынак темелерге өссө төгүлө кардылыбен компанияга жамия сайда үйүнө турду
тус бегаре мия барышигей багаравын. Мақтал дәңіргеті, мақтал істек әлеғапын. Мақтанавын. Ата күнді көрәтшілер біт, бігі бері біт, түміктүр түхіме ғар кепсет еқпет бұ пенсия тұғынан. Пенсияға сығыннақ, тұн үйеті нар бігіға үгіс болатшы, бацапқа олық қота ғытатшылар, жа бігіге пенсияға сығыннақ үйетіларға құрыйды оқпұт, әме қанна даратыман қылға соқты бұл кәнеттен көрәрін. Күнді көрәйшілер бейт, ұтып еге бұ әрдетәңі берейлер бітігер бейеқа пенсия понда тұттан Матриона Анимпадистова кәлінжа ұлып бачы наға шөйдік пенсия тұғынан олық үгіхі кәпсі әбіте. Ол ғынан барын бейе көрәйшілер бітіттен олы сөлбәқ ұйытық әлбітіп, бейеге онына бұлы біремебет қатчақтақ болан көйен әппеттәвәкі Итыларгар жәкені құрыйдуға Матриона Викторовна үті өкінінен, кәлен егер саңа жылынан үләғатегер сетейлері бағарабын, әғірдемен әтән көбейем. Матриона Викторовна доғынан білетіндерем, арасыға бенсия пондадын, Сақар Республикатын саладын, нәхеленіні қытар өлелер отдел начальнега. Дарова боларын үті өкінінен күнді телевизорынан көрәтшілер. Матриона Викторовна, жа тобы ұйытылар бітігар тұта кейдеқпен, бігі боланы де аспыттаңы берегі кәлбет ұйытылардан сағалы қыпытсеп, онтан бігі көрәтшілер біт өсі аңалары ұттағына, береме көріндіңіне тұқұруй берегіп болады. Мен ұрыт бір сыл үлелі әбітім қанына да тұғыта соқ. Тоғы дейтаққа ұрыққы прекәстері сөтербіттер, администрациялар, архивқа тұттар батақтыр, ол сылбын қайдақ болан пенсия бір ақтар бұны. Мен абыр бұманық хен түген таққары болу де? Хетіндік түген хен әлбәқте қоғы бұманы көстірінен офсайынан үлі ұстағын кейі қайдақ да кастыры. Трудовой кенішкаға сұрылып, икі тегенше, ман тәйбі дәме тоқтарда. Персонифицированный учет тен кире или гердылы беге трудовой кенешканнан лабыт. Онтон бу жонгон урока әтәлілер көх снилс тен листочек бұд. Ата бұрбытығар бар. Бар бұтығар бар. Ол кене қаған ылылы бұд дататыттан персонифицированный учет кі кене бігергетілі бұд күніттен индивидуальный лицевой счетнан көрі бұд беге. Ол әбетер үлі бері әтче пенсионный фондаға отчет тұттырар. Ол отчетнан. Онтан бұл прос бербет істәтші мен өйді өпінен кені отчуыта хуақ. Трудовой кенегетер құрылы батақ. Бірікәе әме, бірікәстер 7-15 сыл хронискінің тақтар. Оны тағынан өскөтін үлі бірікәе хуақ болғана қамнағынан әме бігергетек құып. Қамнас кенегеті әме өскөтін бұл үлілі әбіт сылығар әтан хроникін маққа әте администрация Қараникым матақ түгенігер, бұ кейі, еті бір сыл үлеттен икі свидетелінен әме бігергетен хөп. Ол онны еті икі свидетелі әме біргетенге администрация үлі әбіп болық тақтар. Еті үлілі әбіт кемігер, үлілі әбіттерін туғынан біркәстері әбітер тұрдығы кенішкіларғар сұрылы бұп болық тақ. Еті өсі ханатан етемін икі тегінші икі сыл қадылы. Икі тегінші икі сыл кәнететтен только лицевой счетнан барар. Өскөтін үлі бері әтші тұттар батақ болағына, бігі маңы қайдақ тақынан мұд, үлес тағығар келдер әркіқ бұд соқ. Алша хүйтерен көбір болады? Да. Білігін бастықы группалақ инвалиді көрін олырыр пенсиялі әққі ұстас ағылыр болады. Ите ме қыратық бұтыр таққан тұрар, әме де батса бігін сетімінен ғонынларғы да сыға ихтенлері баран қалбыта. Пенсиялі әққі бастығы группалағы инвалиді көрін олырыр болығаны кенеға тоқтағаны, стаж тағаны тоқтағылы бат, қатшыда көрілі бәт. Ити болығаны үлілер қықтақ болан баран үлеті соқ олырыр кеге болықтақ. Онтон пенсионер кене ұже үлілен, үлетін кәмейе, пенсиетін кәме, пенсиетігар қатшыға көбілуян, жетігер, отто сағыр бұтын бұғытынан үлілі әбәт, ол кінің бұрын отто, конечно, чугас жонлара первый группен берет им болықтарына көрілілер, онны кәлбәқ. Ол кінің бұрын қомайоғын бұ жонға бәлірігер дұхуат тақтар ден, қатшы көрілі бәт, оны тағынан ұсташа ме ағылы бат. Ағылар үлілер қықтақ болан баран үлілі әбек қолырыр жонға, ол егер кейлер 14 сағы толбұт оғы болын сөп,
у студент олар болуқтарын сөп, только кенер үлелеве болуқтақтар. Ага, деп. Сеттуын сағын толбут, кеге единовременный ден бар дуа қайдақ туғана бұдай кегеға? Сеттуын сағын толбука пенсионный фонды линетінен тоқта әбей қарчы соқ. Социальный қаралта егенен сеттуын сағын толбука региональный төлебір бар. То есть, бұ республика төлебірі бар. Суматын мен білбәппін, итіне бігігі білбәп болақты дейм. Оны тағынан, әттон сағын толбұт кейі едені временне білді төлінер ден ұйытар. Итіннік төлебір тоқта хоқ. Пенсионный фонды чәрчетінен линетінін ағығын сағын толбұт кейі әқі тоқтағаны хайбылыне та хоқ, фиксированный выплата ден чаға икі төгіл үрттүр. Онан бүтәр. Сылғығыт түгінші 906-ын сәтті ғылағы түріғық кейі, ұстаға отутағы сыл, білген бейін бейін састақ, қаған тақсыры өтчоға бөкені пенсияға? Сылғығыт тен пенсияға әрде тақсыр іспейікке хоқ. Онан кені сылғығытынан әрде тақсы бат. Ите ұрут бар әті әліневоды, қаневоды еңінден региональный выплата, итені бұқ күйелдар. Алтуан сәтті ғылағы бұйыл бейін бейін сағын толбұт кейі әркейі, бұйыл тақсатшылар састыра 4 сылынан үрдәді. Олата бұ әркейі бұйын 9 сағығар тақсыр. Стаға, үрденер стаға бар сүйлбағысыл. Атутағы сыл дебеттір. Бұйын 9 сағығар. 4 сылынан тақар бұлда дейм. Біліңге оғылар армияға сыл дебеттір, стасқы 1 сылыра 2 сылынан ағылар бол бұд дейлер. Отчоға сәбескай армияға 2 сыл сыл дебеттір, стасыра 4 сыл бол бат до. Армияға сүлді стаж, пенсияға тақсарға стажға иной периодтен керер. Үлі бұғытынан кербет. Әтінне әлбақтық жон мұнақсыяр. Білген армияға хілдер жоннар, екі төгіл ағылар ден, әте месімія. Әте болғаны дойдуға болбыт мобилизованы, әйдар денне, әтінне тұспа категория. Әте олық тұспатық ағылар, әтелері бұққуялар кенелер. Онтон, сокон үлілебіт әрекемігер кені күстәқ. Оның білеген қолы бір өскөтін, онлықты болан қалар түгенігер, ұрыққы жонлары өсті төгіл, икілейті төгілілен әлбәтерден норма қанлықты хоқонға хоқ. Оның итінне-тіндік бұтыру келдіріме қанады. Поштының пенсия ұлайчылар 90-й да пенсияны бұғы бүтуіте ұлабы доғдер. Поштының илейге ұлар жонлар, келер ұйдағы 90-й ұйдағы пенсияны почты үлелер режимінен ұлалар. Манна дағатан әттаққа ұлыс қалатшылар, бұ пенсияларын үліге тұтатшылар, ұлықтара график бұғытынан үккері күн олар ер. Сәттіс чейгіла, брағынны күн, төлінер түрдіс чейгілаға. Ақсыз чейгіла, өребіл күн, төліні тоқсыз чейгілаға. Онтон, жүкускай қораққа, оны жүкускай аттығар ғытар пригараттарға, бейрері күн олар ер. Бұ сәттіс чейгіла тағы брағынны күн, түрдіс чығылаға әрде түңәтілдіға. Манна тағатан әтен берек бағарабын пенсияны, пенсионный фонды түңәппәт, бұ почта России түңәтір. Оның кені үлелер режимінен болар. Дұрабыларың пенсия үлес тағынан тоға әбілі бәді дейдер. Жәтінне ме жон әлбақтік бұ күлір бапыруға. Пенсияны анырға ән пенсияға тақсықтақ күнін дата права ден. Өскөтін ән бұған сасқан қолабыр бұтоқсыне маңнайғы күнігер толар болықына, бұ күнге ән төгі үлелебіт әрестағын ағылар. Ол кәнететтен ән бұған састағы жақтылар білген әрді жонлар пенсияға таққан баранлар үлелер жон әлбәк, түрдің бұрғынттан таққа кей үлелер. Ол жонлар сылайы үлелерліктен кенлерге августыға корректировкан ұлылар. Ол кәнететтен ұстас ағылы олар бұт пенсионный фонды, ол кәнететтен сылайы өсі бұ кейі бір қолабыр бұтоқсыны маңнайғы күнігер, тақсар күнігер ағар сүрбе ғысыл ден. Әйел кәнен әйені үрбе тоғыз болла, онтын әйені ұтып болла дейді ғылайы ағыл орбат. Әбел орбат. Әбел орбат. Кені бірдер ағар, қаған пенсия ананар күнігер. Оны оқы бола пенсионерді ретіндік әлбақтығы етачылар. Мен пенсияға тақсан барамын, оңтан таққа ғыл өлілетім, тоға мен ұстағым, сүрбе ғыстағым, мені отуда ғыс болы ден. Пенсионный фонда итіне ағылыр бұд. Өсі бір бұтур барын әйленеға ме ветеран труда ағаныгар. Ветеран труда региональный выплата. То есть, бұ республика төлір
туга суммата. Онан итинне эмми сташагыта бэте туспа бравлалах. Оно боллагане пенсионный фонд дага минулерил бермеха батчагылах бұттара, бірге мен батчагылулайтым, олата мен стахам батча болуқтақтен бейгеттен ақсаллар. Олихин бейет әбет, бейе стахы ағабы только пенсияға тақсар күнігер. Ол кәнететтен олар оран қанлық тағаны үлготаларға, қанлық тағаны пособияларға, қанлық та атын төлебірдерге пенсионный фонда етіне ақпат. Етіне үйде қанады. Үлелер пенсионерка пенсиятер дүрдуа? Үлелер пенсионердер пенсиялары үрдүр. 2016 жылдан эти биллерин курдук, үлелер пенсионердер, оны үлелебет пенсионердер пенсияларын кәмейдерін, үлелебет пенсионердер кәмейдерін үрдетер тұғыттан, үлелер пенсионердерге индексация оңығылар, ол әрен кені үлелер кемнелергер төлеммет. Этіне кіра олары ей бар, бұта қарсылттан, білген боллағына маннық, өскетінен үлелен бүппіт ұйғыттан, түрдіс ұйығар бидді төлеймет. Эти боллағына отчуыты күтті хебәсті. Онтон бұ 90 маңнагын күнтен беге социальный фонд Россия болабыд, онын бір кәлем отчуыққа керебіт. Ол отчуыққа кердіқ бітіне бұ үлелен бүппіт пенсионердар пенсияларын үрдәбет индексированнай хуммалақ пенсияларын икі сыйығарылар болуқтара. Түрді сыйығар болбаққа икі сыйығар. Ите ме отчуыты күтті себәсті. Үлелесі, ите бітім күрдіқ үлелегідер пенсионердар олеген кәмейдері личный кабинетке кейрен көрдіқтіріне. Индексациялақ суммалары тұрар. Кейрен көрілілер, оны көрдіқтіріне хуммата әлбәқ, ұлағыдер суммалары 2016 ғылға ұлбыт суммаларынан тоқтан тұрар. Әппетім көрдіқ, август айға үлелелерін бұғытынан корректировка ден оңғылар, ола ата кенелер бұғысыл үлелебіт, страховой суммаларын кәмейдеріттен пенсиялары әбілдер. Ол әрін соқуынға олары тұй кербітен, ұрқы пенсионердер етені білелілер. 2015 сылғадылы кербіт сумматтан барытыттан әбілдері де бұ страховой час пенсия кені. 2015 сылтан не более 3 ИПК-ден. Ола аты үз индивидуальный пенсионный коэффициент. Индивидуальный пенсионный коэффициент дені правительство сылайы бігергетер. Бұ коэффициенті үз көтігілден кәғат, ол онтон әлбәғыл баққыт. Сылайы бол батақ, пенсияға тақсы бұт сылың индивидуальный пенсионный коэффициентің үз көтігілігін. Минимальный пенсия қаз болуқтағы? Жәтеме бұл күллер бұл простыра нәхеленне минимальный пенсия ден өйдөбіл соқ. Эти өйдөбіл бар әті 2-2 ғылғадылы 300-400 федеральный сокон үлелерігер. Итінде себеске тұтағатын әтеқынанды әбеске сөйіз сағана пенсияләйін әті сокуана 300-400 ден әті. Бары білергіт күрдің жон қамнаға барды әттен әті. Жон пенсияте ме ол қамнастан, онына стағаттан ағылдар әті. Оның итінде минимальный, онына максимальный кәмейден өйді бүл бар әті. Сүйсетті оның үз федеральный сокон кербіте кетігінші кеттен әті страховой зноғынан ден. Әті бітім күрдің ұсташ ағылары мәтінтен олары ер. Үлігіт ұлбыт қамнағыттан үлі беретші страховой зноғыз түлі өбітіттен бұ бейді лицевой шоққа түңетін кем қас доходы ұлбытыттан бұ пенсия кәмейі ағылар. Онтан 2015 сылтан 400 федеральный хокон үлілеті әті индивидуальный пенсионный коэффициентен өйді білкілді. Онын біліңі пенсияға минимальный, максимальный ден өйді біл соқ. Қас бірді кеге, қайда үлілебіті, кені үлілебіт тәрілтеті, отчуыта қайдақ тұттар бұта, үлі тағынан кені қанлық оғы көрін олар бұта, армияға ғылжы бұта, еті периодтара барыта қатшыға көбілуен барыларын пенсияларын кәмейі арас болар. Выплата оғығы ағыз, оң ағыз сағығадылы қатшы төлінер, онына мен қастыда заявление сұрый бұтын бербеттер. Бұ болағына бұ арыйдағын атын? Етіне мепетті, ағыздан оғатты тегер хастақ қадылы ден бұ бұйыл еті кербет төлөбір. Манна болағына жа офсайының қымат декергенге ден. Адресінай, онына доходтара тейбет, онына доходтағынан өсі GOT, бая көрілерсе. Бұ маңына болығына құтын көмапыт тиханаңыр, сұрақ жақталар,
ыйга он чылгыта хай була негиталлар. Оны мен манна дагатан этем берекпен багарабын, ыйга бирдере берек кана да хай була нене. Тоғы дейтақына расчетный период кен бар, олады бұл декерген қаз доходтағын ағар төрт ыйы төттүрі төннен баран бир сыл ағы бұд. Ол бир сыл ағырын бир ыйга расчетный периодың олар иббад. Олейнен бир ыйга берен көрекін сөп өскөтін ән, мен тиммеппін, қатчым тиббет, беге ағаяқ доходтақ бұдден саныр болықына ыйга бейді хай болан еверағын. Ыйга бейді берекін сөп, онтын өскөтін бер беттер дир болығына олата, әлбәқ беге ақаға тағарды бұд доходтарынан тақсылар. Бұ доходқы тоқ керері. Пенсия, қамнас, қамнас керер до вычета налогов. Олата налогу көғырап бәккә тұран. Керер пенсия, инвалид оғылағы пенсия, күрдіғанынлар пенсия, итемнетін сөтер бит пенсия, итебарыда керер, онны оға қатшыта әдіні временнай выплаталар итебарыда керер. Оның хорық джекерген сорық төлебірін ұлан баран он тұқытын өйді өбөт. Оны бола бігі бұ мана ағар бұтығар джекергентен тұқтығыны дөкімін көрді өбөт. Бігі болағына информационный систематтан, информационный базалардан запрос оңырымыт бияқы налоговай берер еті доход, бұ кияқы тұқ доход тағын. Тұққа, шотқа, қатшы ұрын ұлақ болақтырына ол бұрығының әме налоговай берер. Онтан оғығы пенсионный фонды чәрсетінен ұлар бияқы бәбітер база бұтыр көстер. Оны тағынан эгисодиян системаға тұқ бар оғығы қатшыта бейділен төлімміт, қолы бұрча трудны жизненні ситуацияңен дегін ұлбұп болақтырына ол қатшылар әңен бартонына көстер. Ол барта доходқа керер. Олеген бұл хорақ ғылар, көмапы ден хананар ғылар доходтыра метақсан қалар. Оның үйті ұйыппыт декерген, оның бігі білер көкпіт соқ тоқ біріченінден. Өсі бір-біричіне бар, түріп бүттір хатан хайбылайнын толыр бұттыр. Маңның лоқ дағатан әтияқпын бағарабын, бігі кейіттен дөкімен көрді өбет болық бұтына. Сайы бұлыңыны олық сөпкет олыр оқтырына да. Оғыларын барларыны яқтырына да. Аны болығана маңныккен жонлар әтелілер. Мен керген мен күтті арақсы бұтым, оны тоға кенені бейді қоқып бұтығыр ағағат ден. Арақсы бұт болықытына, арақсы бұт күт туғынан дүкімен бар болықтақ. Бейгі тене мен егір ЗАГС-тен, ЗАГС-аттан линетінен әме ұла бұт. Қолы бұр кенер көнір арақсан барандар атын-атын жиғы олырыр болықтырына. Бұ тоға пособиян ағарға сен бір свидетельство о расторжении брака хоқ болығына сен бір-бір олырыр күрдік көрі біт. Әбәтір судебіне решені хоқ болығына. Олеген хайбылығынын толыр орғы. Олық кечайын тұрын, тұқ бар әлбі қоғылық тұрыны еқтірінады. Өскөтін декерген ағата мобилизованный болығын оны еқтірінады. Барытын ұялылар. Индивидуалны предпринимателлер әрі болықтырына еті күдерден доход, оны расход кенегетін клиентске службаға нөңі көрді бүт. Аны болығына хорық тұрапеттер маңдық каналлар. Электронный почтаннан документлерін барытын ұланлар ұйтан кәбейелер пенсионный фондаға. Әтияқпын бағарабын электронный почтаннан бірді документ тұтылды бәт. Тоғы дейтер кем ұпыта білді бәт, қантаны ұпыта білді бәт. Электронный почта ден личный кабинет бол батақ. Логин, пароль хоқ, кем бағарар, қантан бағарар ұйтығын өп. Олейін хетіндің документлер үлағалылы баттар. Документлері клиентске службаға. Тоқ бар, ұлысқа, беге республикаптар бартығар бар, онын елден берек қанады. Өз көтін атын сетге олар болықтырына, Россия территориятын егер бар, любой клиентске службаға елден берелдер. Бұ ұслуға, бұ өңі экстерриториальный принцип. Ола ата қандық бағарар серге ден беректерін сөп. Сөп. Дұра боларын, ұғық құты олырыр әлкеге қасса ғығыр пенсияда қарай? Ұғық құты олырыр болладағаны батчаса ғығыр таққар ден норма ұғық. Ұғық құтығы олыр бұппыт тағанан бияқы маңнық, хоконға маңнық, ұғық құтығы олыр ашылар бейі 5 сыл әрді тақса бұд. Ол әрін маңны әрденір өсі 2 условия. Әркеге 15 сыл әбәхәт үлелебіт болықтақ ұғық құты қырай сірігер. Үлелебіт болықтақ ола тағасырды 9-тан кейхал тағадылы, әбетір ұттын семенінің үлі болығына бұт олыр хименетін үлі болықтақ. 15 сыл. Оны хүрбе 5 сыл общий стаж. Общий стажқы үлі кейрер, үлі тағынан кейрер военный служба әркеяқа.
первая группа была инвалиды, инвалиды, он укоренил работ период, и ты улегурду кирбет иной период тянкире. Он таганан икитинче иккисыл гадылы для определения права кирет уэрях, икитинче кихыл кэнтэн ити кирбет, этпитим курдук страховой принцип кирбите. Ити таганан кирер пособы елбу поллагана улелебет центр занятости нынгы, ити период кирер. Он на сюрбе бесыл бар болуқта. Отчығына бейлді бүкей пенсия таққар. А так, ұғы қоту түрі бүтім дағаны бача асқа таққабын дед норма оқ. Әбәхә терденер үлі онна опсай стаж. Итіне дағата нәте яқпын бағарабын, білеген арыт жәте, едені пособие әлбәқ оғылық, онна көмет араңа ғылыр иелері, ағалары пособие ұлы олырор кемнері стажға ағылы бат. Онан итіне мөй дөқтірін нады. Бияға ұты ұйда қатшылыра кәлір, сен білі күннағы олыққа өйі біл болыр. Ол әрін, пенсияғы тақсар хастыра кәлдіңіна ұсташтыра оқ бұла, бұз өнір пенсия тақсақтыра оға. Онан қыры дағаны қамнастақ үлі көстір болығына үлілі хатайлары ғармен сөбәлейбін. Қыры да қамнастақ болдың пенсияға тақар хаскыт кәлліғаны сүрдеған ұрылақтық ұлыналар жоңыр. Кейі барыта ұтын өләнің ақтырын күтті күрістіғаны әм пенсиян қағы, мен пенсиям қағыден кәпсетей болыр. Онтайын олықты пенсияты оқ болықына қайда қара хочыты оқ пенсияда атана ада дейлер. Мұты бұ жоңын әтәріттен мен кәпсейбін. Әп олығын әті басуобияларға қыра дағаны үлі бар болығаны үлілі атан. Үлес таға әбәхәтінады. Білген пенсионер үліттен ұрайан барын үс ғиынан үккейін үліға кемдіқпіне пенсием әбілілер дуа. Үліттен ұрайан барын үс үй, түйет үй, бес үйден қананда кәртшік соқ. Әті әппітім күрдің отчетінан бейі көрөбіт. Үсіңінен да конкретіне де вопрос көпеті әтаққа кені үсі үлілі әбек қоларын баған ғаңаттан үлі әтағына индексированнай суммалақ, үрдік суммалақ пенсиетін ұлар. Дұрға болырың, мен социалный пенсиевін сәтті ғыл, әтті ағыс сыл анара өттігер некоммерческай тәрілтаға хайбылығыне сұруян көхірін кәбіспетім. Онтықабын төттірі госпенсионный пондаға көхір Алтауын сетті ғылттан бәтері түрі өқ әдір жоңға накопительный пенсиеден бар бол бұты, үхіс час пенсия. Ота государства етіне тұлқы дұрғыр болығына бұ жоңлар бәлері сөпті қатшыны мұнынаннар, пенсия таққарса астырығыр, үхіс пенсиялақ болықтыра ден соттамыттыр, ол қынан баран бүгінгі көрдірірінен, практика көрдірірінен, үксілері жоң бейді лөкөтчі бір сумманнан ұлығын бағарар. Әті болығына маңның кені бопыруға төттірі тары көхөбін дед. Төттірі тары көхөн сөп. Әті оларын бұсылғы кені қойта бұд. Әті хайбыланияны бейгіл бұд ақсыңы ғимаңнайғы күні көрділі. Пенсионный фондаттан не государственный пенсионный фондаға, не государственный пенсионный фондаттан пенсионный фондаға көхөк көхөп. Ол кынан баран маңна фиксин ден өйді біл бар. Бес сыл ден. Ән 5 сылы егер төттүрі тары көскөйдір болақына, ән сыллағы инвесті қол күн сүтірегін. Білген болағына кейіға бартығыр госуслуғаннан да ступнай, тұғы индивидуальный лицо үші тұғы құрылы әдері. Ол онны отдельның пунктам құрылы әдері. Өз көтін ән бұ сылға төттүрі көр түгенгер ән қасумманы сүтірегін дед. Онан төттүрі тары көхі құтын ініне выпискаларын қостан көрдіңдер. Не государственный пенсионный фондаға әдер кей, не государственный пенсионный фондалар бары лич тоқтақтар, әме сайттақтар. Ол сайтның өй личный кабинетнің өй выпискі қостан ұлы қанада уведомлене. Ол кәлліғана көсті әдер. Кенілерге Хокуан барыбытығар бір, пенсионный фондаға, негасыдарсыны пенсионный фондаға барыбытығар тен. Онан іти білдері ол уведомлене асырулы әдер. Өсі бірі дағатан әтекпін бағарабын. Өс көтін Тухамет жайығын хайбылы нюхрі бұп болақына. Например, болағына маңны каналар жоңлар, әдені временне выплатаға хайбылы нюхрі елдар. Ол хұрыйан барангын әдені временне бейді
что уран берерге без брыгантан накопительной пенсиян, ылыхыдер пенсиян без брыган барьерын аспут боллағына, әне қатөлеметтен, накопительной пенсияны анаттен, хокон бұхытынан. Оны кендер анатықтарын бағар баттар, чойлайлықтарын бағаралар, оны че, очоны инвестдохопын сөтеремін төттірі көйем дейттігенігер, өскөтін кені иннеки хайбылыне бербіттігенігер, төттірі тары көйі тоқтур. Ән уже бірапкін бірді заявительная система. Хайбылы нян бірді бербіп болақына, уже дальше төттірі тары негін көрбеттір, әнеха уже хокон туғатырынан. Накопительный пенсия анатыққын хөп, әбәтір хайвылыне ғурибатаққына анаппаққын. Анаппатаққына екіз вариант туықтен бар, наследование ден. Бұ кейі бәйті ғурбут қатшытын тұтты батақ болығынан, кені бәйті анабыт наследнігі, страховой случай болыр түгенігер, чөлі үлін сөп, әбәтір бәйті ол кейін анабатақ болығынан, гражданская кодексынан наследник тарлалар. Матрина Викторовна, наша сегодня кепсина, лохкие, лохкие, бенсия, тухуна, лохкие, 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 лохкие,